awˬ yanˇ yaꞈ nyi g'awˬ k'ai taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ daꞈ leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon awˬ lawn lonˉ leh taˍ ve oˉ k'oˍ lonˉ lehˬ, Yonˍ ve chaw hui awˬ leh dawˇ law kuiˬ k'oˆ leh oˉ k'oˍ lonˉ leh taˍ ve yoˬ. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ leh dawˇ law kuiˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yonˍ ve Hkriꞈ htaꞈ shiˍ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ dawˇ law kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ chi ve lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw hk'a shuˍ peu daꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, yonˍ ve chaw hui awˬ leh dawˇ law kuiˬ k'oˆ leh teh taˍ ve yoˬ. Hk'aw ngaˬ hui miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, htaꞈ tcuh laꞈ haˉ update k'oˆ ve chaw shiˍ caˇ laˇ chi awˬ hk'aw leh, 8.6 million k'oˆ lo le, ตั้งเป้า shehˆ htaˇ awˬ cawˬ ve teˇ laˬ hk'aˆ, hiˉ shehˆ laˬ hk'aˆ kaˉ nuˇ chi la hk'aw lo k'o, chi ma cawˬ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Hk'e maˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo k'o, 55 laˬ leh 60 laˬ awˬ kaˍ lo chaw chi cawˬ ve lehˬ, chaw shiˍ caˇ laˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ le le, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le, yehˬ k'a teˇ maˬ le le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ maˬ le le, awˬ moˍ awˬ suhˍ teˇ maˬ le le, maˇ shuˍ daꞈ ve dawˇ law kuiˬ le, te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpehꞈ cawˇ jaˇ ve, hk'a shuˍ htaꞈ hawˍ daꞈ ve, hk'a shuˍ yawˇ dawˇ taˍ ve teˇ biˇ lawꞈ yaˇ tehꞈ dawˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ law leh, kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ ve dawˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ ve awˬ ka naˆ ehˉ 13 ve chaw hk'e leh, ngaˬ hui Eˇfeˇsuꞈ ve mawˇ toˍ lonˉ kaꞈ hpehꞈ ve, teˇ hk'awꞈ ma lonˉ le ngaˬ hui laiˉ hk'awꞈ g'aw laˬ leh awˬ lawn awˬ shaˉ naˬ chehˇ taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu taw kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui Eˇfeˇsuꞈ htawˇ kaꞈ mawˇ toˍ chi ve htaꞈ te leh, yaꞈ nyi hk'e leh awˬ g'aˇ yuˬ laˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chi hk'e le Hkriꞈ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui piˇ la tuˬ awˬ pon coˇ caˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ kaˍ lo, teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ teh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ piˇ taˍ ve awˬ bon laꞈ shawˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ teˇ geh coˇ caˇ leh te piˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui piˇ lawꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'aˬ maˇ coˇ caˇ ve htawˇ, ngaˬ hui lehˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpfuhˇ taˍ ve htaꞈ pa taw leh, biˇ lawꞈ ve chaw k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh teˇ g'aˇ maˇ cawˬ ve. Teˇ kaꞈ maˇ k'o teˇ kaꞈ lehˬ ngaˬ hui lehˬ g'aˇ e g'aˇ nuˇ jaˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui lehˬ teˇ geh coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi teˇ teˇ nyi biˇ la tuˬ awˬ pon coˇ caˇ chehˇ ve Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, naˍ baˬ teˇ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Hkriꞈ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ shiˍ tuˬ naˍ baˬ teˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo aˬ htoꞈ ma dawˇ law taˍ ve le. Yawˇ htaꞈ hkanˍ yuˬ peuˬ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ shiˍ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma dawˇ law chehˇ ve le. Ngaˬ hui chi ve na nyi hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e teˇ maˬ teˇ maˬ hk'e leh, G'uiˬsha yaw laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ chehˇ-aw laˇ. Ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hkiˇ tawˆ ve yehˬ k'a taˍ ve yaˇ hu tuˬ ve awˬ moˍ tsuhꞈ taˉ kaꞈ ngaˬ hui tuˉ taˇ leh g'a te k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma yaw laˇ chehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui kaˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a sheˍ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh a sheˍ ngaˬ hui bon k'ai naˍ ve Liꞈ hpu ve hk'awꞈ nawˉ hk'aw lo ve yawˇ ve htaꞈ maˇ caˇ. Yawˇ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi law k'o kaꞈ, tcuh yaˇ ve Pawˇluꞈ lehˬ, Eˇfeˇsuꞈ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ, Hkriꞈ yaˇ htaꞈ yawˇ awˬ chawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ taˍ ve le. Pawˇluꞈ chi awˬ hk'e leh, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ awˬ chawˇ k'oˆ leh yehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ chawˇ hui htaꞈ dawˇ nawˇ ve hk'aw lo yawˇ veuꞈ piˇ ve tawˇ hkawˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve le. Chi ve taw lonˉ chi ve htaꞈ nyi ve laˇ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Liꞈ hpu taw chi ve htaꞈ maˇ gaˬ liꞈ htaˇ g'uˇ suhˍ lo teˇ taw nyi ve yoˬ law k'o, naˍ baˬ nyiˇ taw hk'e ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ te leh shehˆ awˬ hk'aw lo g'a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpfuhˇ taˍ ve miˬguiˬ yaˇ htaꞈ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve awˬ g'aˇ lo ngaˬ hui g'a te kuiˬ g'a te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ suh taˍ leh, ngaˬ hui cawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ k'o, awˬ bon ve maˬ g'a teuꞈ tawˆ cawˇ ve awˬ moˍ cawˬ k'o leh, naˍ baꞈ teˇ ngaˬ hui miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ g'a te ve awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lo k'o, a htoꞈ ma ve le. Hk'e k'o, a sheh htaˇ ve cawˬ k'o leh k'oˆ gaˇ law k'o, tsuhˇ sheˍ cawˬ k'o, ngaˬ hui awˬ g'aˇ hk'oˆ lo k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ pon awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chehˇ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ pon ve kanˉ uiˍ la to la ve awˬ pon g'a te tuˬ ve cawˬ ve hk'aw hk'oˆ lo chehˇ leh, uiˍ la to la tuˬ ve kanˉ htaꞈ g'a g'a te tuˬ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e nyiˇ maˬ teˇ maˬ lo k'o, te maˇ hk'awꞈ nawˉ hk'aw lo k'awꞈ g'aw k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ te leh hk'awꞈ awˬ hk'aw lo k'o, mvuhˇ naw ma awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve miˬguiˬ ve yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ paw mawˬ tcuhˍ hk'aw lo chehˇ taˍ ve awˬ moˍ yaˇ hpehꞈ ve, chi teˇ hk'aw lo k'o miˬguiˬ yaˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ ve te tcuh laˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a te ve hk'a shuˍ, teˇ hk'aw lo k'o mvuhˇ naw ma awˬ hk'oˆ lo ve awˬ moˍ yaˇ awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ kaꞈ g'a taˍ ve taˍ leh, shiˍ ve awˬ pon a teˇ nyi jaˇ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ ji ve teˇ yanˇ htaˇ htawꞈ g'a k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ tcuhˉ nawꞈ daꞈ taˍ ve le, ngaˬ hui tcuhˉ kaꞈ hpehꞈ ve Htaiˇ miˬguiˬ lo k'o Htaiˇ g'uˇ g'uiˬ le cawˬ ve, yawˇ teh taˍ laˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ suh oˇ kaꞈ lo lehˬ, oˇ kaꞈ g'a laˬ ve a shaꞈ ve. Ngaˬ hui ma hkawˇ lo k'o, ngaˬ hui ma hkawˇ lo kaꞈ oˇ g'uiˬ le hk'a dehꞈ te leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ yoˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te leh, ngaˬ hui kuˇ yiˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ shuˍ yaˇ. Miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ la k'o, yawˇ geh gaˬ lo k'o yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ g'a te ve, ngaˬ hui geh gaˬ la lo k'o ngaˬ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ g'a te ve awˬ moˍ chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ve awˬ moˍ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve awˬ moˍ chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo te chehˇ ve kanˉ hk'a hk'a peu-eˬ ve cawˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ve teh taˍ ve oˇ g'uiˬ le le a tehꞈ G'uiˬsha ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo teh taˍ ve, chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui chaw hk'a juˬ-e g'a hpehꞈ ve ce. Ngaˬ hui mvuhˇ naw ma awˬ hk'oˆ lo ve awˬ ceuˬ lo ngaˬ hui g'a kaˇ leh, a shaꞈ g'a ve chehˇ htaˇ, g'a kaˇ lo ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ, bon hkawˇ teˇ hk'aˇ hkawˇ htaꞈ te g'a kaˇ htaˇ, maˇ heˆ leh ngaˬ hui teˇ nyi te leh a shaꞈ awˬ baˬ awˬ hk'aw lo hkui caˉ daꞈ k'aw naˍ leh, a shaꞈ g'a ve hpehꞈ ve chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ hkawˇ kaꞈ, ngaˬ hui k'o g'uˇ teꞈ mvuhˇ ve chi Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve teˇ maˬ ve tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui le maˇ shiˍ awˬ hk'aw lo dawˇ teh taˍ leh a shaꞈ ve tuˬ k'o le, awˉ lawˉ beuˬ teˇ nawˬ htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ gaˇ awˬ shaˉ mvuhˇ ve teˇ ceuˬ te ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo oˇ ve le leh G'uiˬsha teh laˇ taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ g'awˇ lo a shaꞈ ve chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha cawˬ k'o leh, maˇ shuˍ daꞈ ve le chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le, yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ co ha hpawˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi ve Liꞈ hpu taw chi teˇ maˬ teˇ k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a kaˇ g'a na jaw chehˇ ve Liꞈ hpu taw hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ Yeˍsuˆ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, maˇ shuˍ daꞈ ve co ha ve awˬ bon laꞈ k'oˍ chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, co ha hpawˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ awˬ lawn nawˬ hui shiˍ tuˬ ngaˬ keuˆ gaˇ peuˬ ce. Ngaˬ hui ve Mvuhˇ Yeˍsuˆ Yeˍsuˆ, ngaˬ hui ve co ha hpawˇ lo G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui miˬguiˬ awˬ hk'aw a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Ngaˬ hui miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui mawˬ g'a ve teˇ hpaˍ mehˆ shiˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ cawˬ laˇ g'a cawˬ chehˇ ve, teˇ hpaˍ te nyi te ve, teˇ hpaˍ to chi k'awꞈ ve kaꞈ hk'aw lo a yiˍ hk'aw lo le nyi ma k'oˆ ve yaˇ teˇ hpaˍ te jaˇ. Teˇ hpaˍ la k'o laiˉ tcuhˉ nehˇ daꞈ ve le g'a k'oˆ lo k'o, teˇ nyi nyi a hk'aw lo le, caꞈ hui hk'aw lo nyi ma k'oˆ ve yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve. Hk'e chi hk'e le maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ chi yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve yehˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpehꞈ ve. Chi hk'a shuˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo chehˇ ve nyi yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ hpaˍ le, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a leh nyi kehˉ awˬ hk'e g'a leh G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve hk'a shuˍ, le mvuhˇ lawˬ tuˬ lawˬ kanˉ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve teˇ ve, awˬ hk'aw naˆ hk'aw lo maˇ hawˉ chehˇ a ve teˇ hpaˍ chi awˬ bon laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve. Hk'e k'o awˬ bon laꞈ shawnˍ chi ve htaꞈ maˇ te leh a sheh Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo co ha ve awˬ bon laꞈ shawnˍ a sheh k'oˆ k'ai haˍ ve a le, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo ve ngaˬ hui ve awˬ bon laꞈ shawnˍ chi aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ dawˬ k'o, a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ ehˉ 12 awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ chi ve teˇ hpaˍ teˇ k'o maˇ awˬ ve awˬ bon kanˉ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma teˇ hpaˍ leh bon kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ shawnˍ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tcuh yaˇ te tuˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ bon maˍ baˬ te tuˬ, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ baˬ te tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ haꞈ shaˉ baˬ te tuˬ, maˍ piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ. Chi ve lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'oˆ lo awˬ moˍ awˬ tcuhˍ G'uiˬsha htaꞈ yuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ sheh k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve leh taˍ laˬ taˍ ve, co ha ve taˍ laˬ taˍ laꞈ shawnˍ, awˬ bon laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui Eˇfeˇsuꞈ lehˬ awˇ teˇ mvuhˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 22 ka naˆ ehˉ 10 leh 8 awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui co ha laꞈ shawnˍ htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Ga piˇ shehˍ hpaˇ te tuˬ, chi ve htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Maˍ piˇ shehˍ hpaˇ te tuˬ, shu htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve chaw te tuˬ, shu htaꞈ pehˬ piˇ ga piˇ ve chaw te tuˬ, awˬ hoˉ te tuˬ, haꞈ k'aˉ piˇ ve chaw te tuˬ leh, chi ve chaw k'o G'uiˬsha htaꞈ yuˬ ve yonˍ ve yawˇ leh yuˬ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve co ha ve awˬ bon laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui lehˬ yawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi le yaꞈ shaꞈ heˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ kuiˬ awˬ pon hpehꞈ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 12 ka naˆ ehˉ 41 leh 11 awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui co ha ve awˬ bon laꞈ shawnˍ awˬ hk'aw maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve chi awˬ hk'e leh a yaꞈ ma ve le k'o, yaˇ htaˇ chaw cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tawˇ taˍ ve yoˬ le. Cuˇ yiˍ dawˇ hkawˇ piˇ ve ce leh, shu htaꞈ naꞈ uˉ teꞈ kaꞈ g'a geh pa yawˇ leh awˬ hk'oˆ g'a te kaꞈ a laˇ g'a tcuh ma awˬ g'aˇ g'a, cuˇ yiˍ teˇ ceuˬ ceuˬ g'a ve, chi ve cuˇ yiˍ dawˇ hkawˇ piˇ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ. Hk'e k'o, shiˍ buiˉ ve dawˇ hkawˇ piˇ ve ce leh, shu na g'a lawˬ lawˬ, shu maˇ uˉ geh dawˬ lawˬ leh shu maˇ k'awꞈ te ve liˇ veuꞈ e leh, laꞈ haˉ yuˬ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ leh ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ chi ve kaꞈ lawˬ htaˇ piˇ taˍ ve ve yaˇ maˇ heˆ daꞈ dawˇ hkawˇ awˬ bon laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ cawˬ k'o leh a yaꞈ ma ve le, yonˍ buiˉ ve teˇ ceuˬ piˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e yaˇ kaꞈ ve k'o, hk'e k'o yonˍ ve k'oˆ ve cawˬ ve naˍ baꞈ teˇ, ngaˬ hui maˇ mawˬ cawˇ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve chi ve kaꞈ, co ha ve laꞈ shawnˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lo k'o te leh chaw naˬ htaꞈ gu na iˉ puiˉ ve te leh, chaw naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve, co ha hpawˇ lo gu na iˉ teˇ hpehꞈ ve, teˇ cawˬ mvuhˇ lo k'o sheh k'ai teˇ hpehꞈ ve yonˍ buiˉ shehˍ hpaˇ ve, chi shaꞈ shaꞈ lonˉ teˇ hpaˍ, shaꞈ ma lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ awˬ ve le. Chi ve chaw hk'a leh chaw naˬ htaꞈ gu na iˉ puiˉ ve yaˇ htaˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve taˍ laˬ taˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, anˇ tuˬ teˇ hpehꞈ tuˬ piˇ taˍ ve, anˇ lawˬ lawˬ teˇ tuˬ ve le. Chi ve kaꞈ yaꞈ nyi co teˇ k'o, g'aˇ hteꞈ leh awˬ meh shuˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˉ awˬ hk'aw lo leh teˇ pa piˇ ve, anˇ tuˬ te ve kanˉ awˬ ha teˇ hpaˍ chi ve kaꞈ laiˉ kuˬ chi ve kaꞈ G'uiˬsha ve taˍ laˬ taˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Tawˇ teˇ maˬ hk'e leh awˬ ha teˇ hpaˍ shaꞈ fuiˍ yaꞈ hpehꞈ yaꞈ k'oˆ ve, awˬ ha chi ve chaw hk'a leh, shiˍ taˍ ve pawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ le, hk'e k'o, yuˬ baˆ, yuˬ baˆ a yaꞈ, a yuˬ baˆ a yaꞈ teˇ hpaˍ hawˉ k'o ngaˬ hui mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ k'o, maˇ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ piˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ cuˇ leh le, yawˇ shaw hpeuꞈ daꞈ hpehꞈ g'a piˇ ve cuˇ yiˍ chi ve kaꞈ G'uiˬsha teˇ hpaˍ ve taˍ laˬ taˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ maˬ htaꞈ awˬ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, tawꞈ maˇ ve, chaw ve taˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ piˇ taˍ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aw ngaˬ hui Liꞈ hpu taw chi shehˆ maˬ htaꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh lo cawˬ chehˇ ve le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ ve nyi teˇ geh awˬ g'aˇ bawˬ zuhˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a hk'e yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ ceuˬ tiˉ taˍ leh g'a lawˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ venˇ g'a taˇ hk'a gaˬ zuhˇ ve laˇ chi ve yoˬ. A sheh k'oˆ k'ai taˍ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha chaw leh biˇ la tuˬ awˬ pon, teˇ hk'ehꞈ tuˬ teˇ hk'ehꞈ biˇ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ kaꞈ, ngaˬ hui nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aw yaꞈ nyi co ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui social media k'oˆ ve le, IT, information technology k'oˆ ve hehꞈ, chi caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ ceuˬ chi ve awˬ hpehꞈ hk'e caˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ g'a mawˬ chehˇ-oˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ caoˬ bon yehˬ maˇ loˍ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ maˍ piˇ sheˍ piˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ law k'o teˇ caoˬ maˇ loˍ, teˇ hpaˍ law k'o gaiˉ g'a naˆ oˇ ve le, ngaˬ hui ve yonˍ hk'aˇ tcuhˉ ma peuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ loˍ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ peuˬ ve law k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw ma yaˇ hpehꞈ ve, chi htaꞈ pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo maˇ chehˇ kaꞈ awˬ baˬ law baˬ hui teˇ geh cuˇ caˇ leh yawˇ piˇ laˇ taˍ ve laꞈ shuˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui k'o kanˉ te hpehꞈ ve k'oˆ leh, hk'a shuˍ dawˇ leh yawˇ te taˍ te k'ai chehˇ ve, chi ma ma g'a mawˬ chehˇ-oˬ k'oˆ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ tuˬ ve awˬ hk'aw lo, oˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve k'o, Leuˉ leh ngaˬ hui ma miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a k'ai chehˇ la le, leuˉ leh miˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chi ve sha taˇ kuˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ chaweh g'a kaˇ g'a yuˬ ve le. Maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ, maˇ shuˍ daꞈ ve yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teh taˍ laˇ ve awˬ hawˉ lo hehꞈ kehˉ leh, hk'a shuˍ yawˇ awˬ g'aˇ awˬ hponˬ g'a keh awˬ ti awˬ hk'aw lo ceh hk'a leh le, a hk'oˆ lo k'o shawˆ piˇ le. Ngaˬ hui tcuh hk'aw lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui yawˇ yawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ taˇ leh k'awꞈ ma ve yoˬ le. Bon hkawˇ shaˉ hkawˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ dawˇ cawˇ k'awꞈ k'oˆ k'ai leh haꞈ yuˬ ve, yawˇ maˇ dawˇ cawˇ k'awꞈ dawˇ k'o bon yehˬ kaꞈ maˇ g'a ve teˇ hpaˍ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ a biˇ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Leuˉ leh k'o ngaˬ hui chi ve hk'awꞈ kaˬ lo ceh maˇ nyi hk'e nyi lonˉ kaꞈ hpehꞈ g'a chehˇ ve k'oˆ ve nyi teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Taˇ laˇ nyi law k'o le, te peuˬ ve liꞈ awˬ hk'aw lo tanˇ paˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a g'aw ve, bon yehˬ teˇ hpaˍ g'a heuˆ k'ai ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ yaˇ te leh bon yehˬ heuˆ daꞈ daꞈ te leh awˬ hk'ehꞈ nyi jaˇ ve le. Ngaˬ hui ma miˬguiˬ chi lo k'o nyi jaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve teˇ hpaˍ htaꞈ le, awˬ meuˇ ve awˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw k'oˆ k'ai chehˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Teˇ hkawˇ lo k'o le, shu jaˇ tuˬ dawˬ tuˬ te ve baˆ teˇ hpaˍ le, taˇ tawˆ k'ai teˇ hpaˍ, taˆ teˇ hpaˍ te k'ai ve k'oˆ leh, liꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ chehˇ-oˬ ce le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cawˬ k'o yawˬ maˇ chehˇ-oˬ ve yaꞈ g'a taw oˇ kaˬ lo mvuhˇ hpeuꞈ laˇ. K'oˆ kuiˬ le, ngaˬ k'oˆ law k'o mvuhˇ hpeuꞈ ha lehˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo tiˉ chehˇ ve htaꞈ g'a k'oˆ ve, bon yehˬ kaꞈ oˇ hk'e le ve awˬ ti teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai-oˬ k'oˆ leh g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, hpaˍ shaˍ paˍ le ngaˬ hui htaꞈ suhˍ tiꞈ taˍ laˇ ve k'oˆ ve mehˆ shiˍ chi ve chaw hk'e le yaꞈ nyi co ve yaˇ nehˬ leh, bon yaˇ shiˉ yaˇ hk'awꞈ hk'aw lo cawˬ la chehˇ ve le le, chi ve chaw G'uiˬsha tiꞈ taˍ tuˬ awˬ bon aꞈ yeˇ uiˍ jaˇ ve. Ngaˬ hui hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ la k'o chi ve chaw ngaˬ hui awˬ bon maˇ k'oˆ a maˇ heˍ ve htaꞈ pa taw, hk'a shuˍ yawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw dawˇ a ve chi le hk'a shuˍ yawˇ yonˍ ve hk'e te k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ maˇ tuˬ cheuˬ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui ca na leh caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ve g'aˇ hteꞈ lo a pehˇ pehꞈ chehˇ ve shu le, awˬ hk'aw lo g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui laꞈ sha daꞈ ve, ngaˬ hui yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'e fuiˍ daꞈ k'ai daꞈ leh, ngaˬ hui mawˬ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˇ ve maˇ cawˇ ve laˇ hk'e te kaꞈ, ngaˬ hui liꞈ hpu hk'aˇ htaꞈ, liꞈ hpu htaꞈ g'awˇ tiꞈ taˍ leh hpu tehˆ ve htaꞈ liꞈ ve maˇ g'a k'o, ngaˬ hui awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ fuiˍ daꞈ k'ai daꞈ tuˬ awˬ pon haˍ la ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lo k'o ngaˬ hui liꞈ hpu chi ve peuˬ ve law k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo teh taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui hk'a tiˉ co ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ awˬ hk'aw lo chaw lonˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui te leh awˬ hk'aˇ leh a yiˍ hpehꞈ laˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ chaw lonˉ awˬ hk'aw lo hk'a leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te leh ngaˬ hui ve awˬ laꞈ suhˍ chi ve htaꞈ te k'ai teˇ kanˉ hk'aˇ chi ve ngaˬ hui tehˆ shawˍ nyi leh, cha nyi tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'e leh yaꞈ nyi co ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ shiˍ ve k'oˆ k'oˆ dawˬ chi awˬ yanˇ htaˇ chi awˬ hk'aw lo hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Peuˬ aˉ ve awˬ yanˇ htaˇ law k'o ngaˬ hui liꞈ hpu k'oˆ ve chi awˬ kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ tiˉ maˇ g'aw g'awˇ ve, hk'e k'o awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ve k'oˆ k'o kaꞈ kanˉ te shehˍ hpaˇ g'awˇ ve le. Hk'e k'o chi hk'e teˇ hpaˍ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi co e chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui a shehˍ hpaˇ k'oˆ k'ai taˍ peuˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ daꞈ laˇ chehˇ ve สิ่งของ mvuhˇ chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve, awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ cawˬ hpehꞈ a tuˬ ma ve le k'oˆ ve, yaꞈ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, yawˇ htaꞈ yonˍ daꞈ tuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ chaw htaꞈ a tuˬ ma ve le k'oˆ ve, yaꞈ htaˇ faithfulness le, ka tiꞈ yeˬ ve chi ve kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ hk'aw lo dawˇ law chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ tuˬ ngaˬ hui yehˬ hk'a, ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ka tiꞈ yeˬ tuˬ chi ve chaw hk'e leh G'uiˬsha ve awˬ hk'oˆ lo dawˇ law uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ teh taˍ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ dawˇ law tuˬ k'oˆ hpehꞈ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ hk'e leh ngaˬ a shehˍ ka tiꞈ yeˬ peuˬ ve law k'o, chi ve awˬ hk'oˆ lo fruitfulness k'oˆ ve le, awˬ caˉ leh awˬ shiˍ awˬ la ve, la la ve, ehˍ la ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ maˬ htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Chi ka tiꞈ yeˬ leh yonˍ yeˬ ve teˇ ceuˬ la la ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve hk'a shuˍ, awˬ shiˍ nawˬ leh awˬ bon tawˆ la maˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, a sheh g'uˇ suhˍ hpawˇ lo k'oˆ k'ai taˍ peuˬ hk'e le, maˇ shuˍ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha piˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ shiˍ nawˬ la tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˬ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 5:11 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ shiˍ maˇ nawˬ ve naˆ hoꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ a ciˉ caꞈ taˇ te k'oˆ leh, ngaˬ hui yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o kanˉ k'oˆ ve hk'a shuˍ g'a te k'ai chehˇ ve a sheh k'oˆ nyi zuhˆ ceˇ zuhˆ maˇ shuˍ daꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a te k'ai chehˇ ve yaˇ htaˇ, teˇ Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ ve 3 ka naˆ ehˉ 6 leh a ma ehˉ tiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ-oˬ. G'uiˬsha tcuh laˇ taˍ ve kanˉ htaꞈ te hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ tiˇ taˍ leh aˬ hpawˇ lo iˉ kaˆ tuˬ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, uiˍ la yeˬ la piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha yoˬ k'oˆ taˍ ve. Ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ ve awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ kaˬ lo ngaˬ hui htaꞈ uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon leh, a sheh hpuˇ hpuˇ k'oˆ ve leh awˬ shiˍ nawꞈ laˇ tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi leh maˇ heˆ, ngaˬ hui puiˉ leh maˇ heˆ, ngaˬ hui cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ jaˇ leh maˇ heˆ, ngaˬ hui hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ jaˇ leh maˇ heˆ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ jaˇ leh maˇ heˆ k'oˆ ve chi ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha te taˍ ve awˬ pon a te jaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ maˬ ve G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ uiˍ la daꞈ la ve htaꞈ te laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi tuˬ awˬ pon a te uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi hk'e le te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le, Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 22, ka naˉ ehˉ 24 leh 24 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ chehˇ-oˬ le. Awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ yawˇ ve awˬ ceˬ hui htaꞈ hpu chi aꞈ piˇ taˉ ve tawˇ pa haˉ awˬ lawn chi ve teˇ hk'awꞈ ngaˬ hk'a peuˬ maˇ k'oˆ le, teˇ g'aˇ le le shiˍ chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ yaꞈ pa tawˆ k'ai leh yawˇ ve aˉ hk'aw lo chehˇ ve chaw htaꞈ yawˇ ve awˬ ceˬ htaꞈ 50 kawˆ ve yoˬ, 50 kawˆ piˇ ve yoˬ, 20 kawˆ piˇ ve yoˬ, 10 kawˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ maw chaw yaꞈ pa tawˆ k'ai leh k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, a sheh 50 kawˆ leh 20 kawˆ piˇ k'ai taˍ ve awˬ ceˬ lo k'awꞈ caˉ leh kaꞈ yawˇ g'a taˍ ve le. Yawˇ k'awꞈ ca leh taˍ piˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ 10 kawˆ ceh g'a taˍ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw lo yawˇ dawˇ hkiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, miˬguiˬ awˬ hk'aw lo tuꞈ faˉ taˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ la htaˇ co cawˬ ve k'oˆ leh maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi ve ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, hpuˇ la maˇ la tuˬ, la tuˬ te piˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ g'a k'oˆ piˇ ve hk'e k'o, na yuˬ hpuˇ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ leh, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ chi uiˍ chi piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e a sheh hpuˇ la maˇ la tuˬ maˇ te ve chaw htaꞈ pa taw, haiˬ ve leh bawˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ leh awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui co ha awˬ bon laꞈ shawˍ chi ve htaꞈ hpuˇ la maˇ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ na laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon 50 pun cawˬ ve k'o, 50 pun ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a hk'a k'awꞈ maˍ piˇ tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui 10 pun ceh cawˬ k'o kaꞈ, 10 pun ceh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ caˇ leh chiˇ aꞈ k'ai tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ g'a ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, liꞈ hpu kaꞈ lo k'oˆ piˇ taˍ ve, i ve kanˉ awˬ hk'aw lo na yuˬ puiˉ ve pa taw, maˇ ve awˬ hk'oˆ ngaˬ nawˬ htaꞈ teh taˍ tuˬ yoˬ. Uiˍ jaˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ve ka tiꞈ yeˬ ve yoˬ law k'o, maˇ ve uiˍ jaˇ ve kanˉ kaꞈ G'uiˬsha cawˬ la kaꞈ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ kaꞈ, ngaˬ hui chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui yonˍ ve chaw yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ nawˉ te lawˬ cawˬ ve yaꞈ hk'aw lo le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ve chaw awˬ leh ve dawˇ law ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la leh yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve htaꞈ yonˍ ve chaw ve awˬ leh ve dawˇ law ve hpehꞈ ve ceˇ. A shaꞈ ngaˬ hui k'oˆ k'ai taˍ ve hk'a peu-eˬ ve chaw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve paˍ laꞈ taˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te k'ai cawˇ ve kanˉ awˬ moˍ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve ka tiꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e cawˬ hk'oˆ law k'o, awˬ leh meuˇ ve dawˇ law kuiˬ cawˬ a ve yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve, G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ G'uiˬsha k'awꞈ yaꞈ la leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve chi ve cawˬ ve ngaˬ hui ve awˬ leh dawˇ law kuiˬ ceˇ. Ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, second coming k'oˆ ve nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la ve htaꞈ le, maˇ awˬ ve awˬ g'aˇ piˇ ve cawˬ, i ve a na mawˬ ve k'oˆ leh, saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ geh chi teˇ pawˆ jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'oˆ daꞈ chehˇ ve le. Cawˇ kaꞈ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la laˇ k'o, a htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ ve le k'oˆ ve chi ve kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ piˇ tuˬ loˍ ve, maˍ piˇ tuˬ loˍ ve, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo shiˍ tuˬ shiˍ cawˇ ve ceh maˇ heˆ leh, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ yaꞈ la htaˇ gaˬ laˇ k'o, a htoꞈ ma ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ le k'oˆ ve, chi ve htaꞈ kaꞈ le leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo shiˍ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Chi hk'e le ngaˬ hui maˇ shiˍ a laˇ law k'o, awˬ kaˬ lo shu bon pawehˇ lonˉ tehꞈ bon maˍ pawehˇ awˬ hk'aw lo te laˇ ve teˇ htaˇ le, maˍ laˇ k'o ngaˬ hui Nawˬ hui ve nyi ma taˇ yawˇ haˍ gaˇ haˍ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ-oˬ. Ngaˬ htaꞈ tawˇ yonˍ-oˬ. Ngaˬ Awˬ pa ve yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ cawˬ maˇ ve yoˬ. Ngaˬ k'oꞈ-e leh nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ ca g'aw tuˬ yoˬ. Chi ve awˬ kaˍ lo G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ gu laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ gu taˉ peuˬ ve law k'o, teˇ pawˆ G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh k'awꞈ yaꞈ la leh yawˇ htaꞈ yuˬ ve yaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la laˇ law k'o, awˬ heˆ teˇ hpaˍ kaꞈ ve yoˬ k'o, awˬ hk'aw lo hk'a biˇ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve, saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ k'oˆ ve htaꞈ hpehꞈ la ve maˇ heˆ, chi teˇ g'aˇ k'oˆ ve hpehꞈ la ve maˇ heˆ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'aw law k'o, hk'a peu-eˬ liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 24 ka naˉ 44 awˬ hk'aw lo kaꞈ maˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ peuˬ g'aw gaˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ maˇ g'a piˍ yuˬ tuˬ shaꞈ teꞈ taˍ-oˬ. Awˬ lawn k'o, chaw maˇ maˇ ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ k'oˆ laˬ leh, ngaˬ lehˬ Hkriꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chaw maˇ maˇ htaꞈ piˍ yuˬ piˍ yuˬ tuˬ yoˬ. Maˍ bawˆ ve leh bawˆ daꞈ tehꞈ te chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ nawˬ hui g'a kaˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui maˇ g'a kawˆ chiˇ tuˬ shaꞈ teꞈ taˍ-oˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve htawˇ, awˬ leh meuˇ maˇ gaˬ sheˍ. Chaw teˇ ceuˬ leh teˇ ceuˬ, mvuhˇmiˬ teˇ peˆ leh teˇ peˆ yaꞈ daꞈ ciˇ daꞈ tuˬ yoˬ. Meuꞈ ve kaˆ ve leh miˬ hiˆ ve teˇ hpaˍ teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ k'o hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ lehˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon hkawˇ awˬ hk'aw lo social media awˬ hk'aw lo g'a kaˇ chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ leh meuˇ yaꞈ la taˇ nyi-oˬ, nawˬ hui hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha kanˉ awˬ pon yehˇ k'oˆ leh hk'a peu-eˬ ve htaꞈ chiˇ baˬ leh hk'a shuˍ ve hk'a htaꞈ g'a teh taˉ leh, bon kanˉ awˬ hk'aw lo g'a k'ai chehˇ ve le. Chi awˬ ngaˬ hui liꞈ hpu htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ chi awˬ hk'aw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ heˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ ceh tiˉ sheˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ ceh zuhˉ leh maˇ cawˬ k'o, oˇ yonˍ hehˉ mehˍ shawˉ pawˍ k'o G'uiˬsha yaꞈ la tuˬ ve k'oˆ leh hk'a peu-eˬ paˇ k'ai puiˉ ve, awˬ moˍ tcuh htaˇ e k'o awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ te laˇ chehˇ ve, maˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, a sheh k'oˆ k'ai taˍ peuˬ ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 22 ka naˉ 12 leh 13 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Nyi loˬ, ngaˬ haˆ haˆ laˬ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ te taˍ ve htaꞈ hpeuꞈ daꞈ ve hk'e piˇ tuˬ laꞈ shawnˍ htaꞈ ngaˬ yuˬ laˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ Aˍlaˍhpaˆ leh Awˇmeˍgaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ leh awˬ leh meuˇ htawˇ ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu ve awˬ ceuˬ kaꞈ awˬ leh meuˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ awˬ leh meuˇ kaꞈ yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon hkawˇ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ k'oˆ laˇ leh chi hk'e hpehꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo maˇ heˆ le. G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hpeuꞈ daꞈ pehˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a shiˍ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e Maꞈhtehˍ liꞈ 24 ehˉ 33 awˬ hk'aw lo kaꞈ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve lehˬ, Noˉaꞈ ve awˬ co-e htaˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. A sheh k'oˆ k'ai taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, shaˍ laꞈ lonˉ chi teˇ g'aˇ k'oˆ leh maˇ heˆ, oˇ teˇ g'aˇ k'oˆ leh maˇ heˆ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ ve August ha pa htaˇ te leh liꞈ cawˬ hpawˇ lo ngaˬ maˇ ve shaˉ kaˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw leh ve k'oˆ ve miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yonˍ ve k'oˆ ve chi awˬ miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo chi Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ taw leh ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le g'a shiˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e awˬ to ve awˬ hk'aw lo teˇ k'o ngaˬ hui teˇ k'o liꞈ hk'aw g'aw leh awˬ ha hk'aw nyi leh ceh g'a mawˬ g'a shiˍ ve le. Awˬ k'awꞈ teˇ k'o maˇ mawˬ jaw. Ngaˬ hui ceˇ caˬ cawˬ kaˬ lo ceˇ caˬ sha nawˉ leh awˬ mawˬ tsuhꞈ ve ceˇ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ hk'aˇ gaˬ heh leh mehˆ shiˍ g'a mawˬ taˉ ve awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ ve le. Ngaˬ yonˍ hk'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ ti oˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o oˇ ve awˬ hk'aw lo ceh Yeˍruˆsaˍlehnˍ ve venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ ve yehˬ miˉ chi awˬ hk'aw lo laˇ co-e hpoˆ taˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ chi awˬ tcuhˉ awˬ yaˇ peˬ pa la ve htaꞈ pa taw leh awˬ hawˉ lo miˬguiˬ lo kehˇ ve cawˇ k'oˆ ve le awˬ ehˉ chi teˇ hpaˍ chi k'ai ve ceˇ. Hk'e k'o awˬ hawˉ lo yawˇ ve yehˬ miˉ teꞈ cawˇ a ciˉ ehˉ yaꞈ hpehꞈ k'ai ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha chi nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la ve awˬ yanˇ gaˬ k'oˆ leh maˍ chehˇ ve g'a kaˇ ve. Hk'e k'o a sheh k'oˆ hk'e le beˇ daꞈ jiˇ kaꞈ laˇ k'oˆ ve maˇ hpehꞈ ve le. A naˬ hpehꞈ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh k'oˆ ve g'aˇ hteꞈ maˍ ve chi teˇ hpaˍ g'a kaˇ ve. Hk'e k'o lawˉ teˇ maˬ hk'e ve a htoꞈ ma ve k'oˆ k'o, Yawˇdanˍ ve iˉ kaˆ lawˬ kaꞈ nyiˇ mehˆ hpehꞈ maˇ g'a ve miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le k'oˆ leh hk'aˬ hk'e le maˍ leh miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e leh pa taw ve k'o cawˬ, maˇ peꞈ maˇ pa ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ le, choˬ kaˬ lo yawˇ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve hk'e le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve yoˬ law k'o, a sheh hpehꞈ k'ai chehˇ taˍ ve sha taˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˉ ceuˬ chi ve awˬ hk'aw lo maˍ ve shiˆ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ cawˇ ve maˇ cawˇ ve k'oˆ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ kehˬ daꞈ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 24 ka naˆ ehˉ 36 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ ve tiˉ cawˬ kaˬ lo maˍ laˇ taˍ ve a yiˉ uiˍ jaˇ ve tawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hui kaꞈ maˇ shiˍ, Yaˇ hpu kaꞈ maˇ shiˍ, Awˬ pa teˇ g'aˇ tiˉ shiˍ ve yoˬ ce. G'uiˬsha yaꞈ la awˬ hk'aw chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve hpfuhˇ hk'aˇ leh maˇ tehˆ law k'o, ngaˬ k'awꞈ tehꞈ tuˬ aˉ awˬ hkuiˉ ve chi htaꞈ pa taw leh awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve maˇ gaˬ laˇ sheˍ ve ceh ceh, ngaˬ hui a sheh k'oˆ k'ai taˍ ve co ha awˬ bon laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai tuˬ awˬ pon a te jaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ leh hk'a dehꞈ g'a te tuˬ ve awˬ bon ngaˬ hui yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. K'o ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ tcuhˍ awˬ hk'aw lo te taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui teˇ geh ve coˇ caˇ leh kanˉ te k'ai ve k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ awˬ pon a te jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui chi hk'e le te k'ai chehˇ ve yoˬ law k'o, awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ, awˬ hk'aw haˉ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yaꞈ la ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le hk'aˬ htaˇ kaꞈ ready k'oˆ ve le, hk'a dehꞈ a suhˍ teˇ chehˇ taˍ ve htaꞈ tuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ cuˇ leh awˬ leh meuˇ teˇ taw htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ to kaꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ maˇ shiˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, naˍ baꞈ teˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ shiˍ leh, yawˇ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ chehˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ jaˇ ve yoˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ, miˬguiˬ yaˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui uˉ peꞈ deˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ leh ngaˬ hui mvuhˇ naw ma ve uˉ peꞈ deˬ htaꞈ maˇ caˇ daꞈ ve, uˉ peꞈ deˬ chi awˬ leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ lo teˇ maˬ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo te taˍ ve awˬ pon a yeˇ ve yoˬ. Hk'e k'o naˍ baꞈ shehˆ, maˇ shuˍ daꞈ ve co ha hpawˇ ve laꞈ shawnˍ g'a taˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui shiˍ taˍ peuˬ ve law k'o hk'a dehꞈ uiˍ laˇ mvuh laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te k'ai tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Naˍ baꞈ awˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ hpehꞈ tuˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve leh, teˇ yaꞈ shehˍ, faithfulness leh fruitfulness k'oˆ ve le, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo leuˉ leh awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ve yoˬ. Naˍ baꞈ ngaˇ, G'uiˬsha chi hk'e le g'a te k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ moˍ htaꞈ kanˉ piˇ taˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Kanˉ te ve awˬ hk'aw lo kanˉ te yeˬ leh coˇ caˇ huˉ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ moˍ lo ve yoˬ. Naˍ baꞈ hk'aw, G'uiˬsha nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve hk'a dehꞈ a suhˍ teˇ ready, Hkriꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui htaꞈ yuˬ leh piˇ taˍ laˇ ve awˬ suhˍ taˍ naˍ baꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ uˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'e le a shaꞈ teꞈ ve yoˬ law k'o, heˆ ve laˇ, maˇ heˆ ve laˇ, cawˇ ve laˇ, maˇ cawˇ ve laˇ k'oˆ ve chi awˬ leh meuˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve liꞈ htaꞈ ceh tiˉ tehꞈ yeˬ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ daꞈ hehꞈ ve awˬ leh meuˇ htaꞈ hpehꞈ ve le, G'uiˬsha htaꞈ teˇ geh yuˬ ve yawˇ kanˉ awˬ hk'aw lo te tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ ehˉ 5 ka naˆ ehˉ 13, Hkriꞈ venˇ ve hk'a shuˍ yuˬ piˇ la tuˬ, yaꞈ nyi cawˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, g'aw k'ai taˍ ve liꞈ Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 13 ehˉ 1 awˬ hk'aw lo maˍ k'oˆ paˍ le, yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ gaˇ ve, yaˇ ehˉ hpehꞈ dawˇ yoˬ k'o, yaˇ ehˉ hpehꞈ maˇ ceh ve yoˬ. Yaˇ ehˉ hpehꞈ dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chaw mawˇ hpehꞈ g'a-oˬ le, Hkriꞈ htaꞈ tuˬ ve co ha ve awˬ bon laꞈ shawnˍ g'a taˍ hk'a shuˍ, co ha hpawˇ lo kehˬ ve hpawˇ hpehꞈ la ve, ngaˬ hui yaˇ shiˉ yaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ chaw mawˇ hpehꞈ g'a htaˇ, yaˇ ehˉ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Co ha hpawˇ lo la ha peuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a sheh hk'oˆ k'ai taˍ peuˬ ve taˍ laˍ taˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a shuˍ awˬ bon yawˇ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ k'ai leh, yonˍ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve hk'e, co ha hpawˇ uiˍ la ha la ve, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ teˇ geh te ve chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui awˬ leh meuˇ yonˍ ve chaw hui awˬ leh Jawˇmawˇ G'uiˬsha leh, awˬ leh meuˇ hpehꞈ Hkriꞈ hpu tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ htaꞈ te ve awˬ leh meuˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ ve awˬ laˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ lo, ngaˬ htaꞈ ve teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ caˇ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo